Сусӑр пулни ҫӗнтерме чӑрмантармасть. Ҫакна ирӗклӗн хусканма пултарайман спортсменсем кулленхи пурнӑҫра кӑна мар, ӑмӑртусенче те ӗнентереҫҫӗ. Шупашкарти теннис шкулӗнче ӳт-кӗлеткерен хавшак яш-кӗрӗм валли йӗркеленӗ Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. 14 регион 50 спортсмен. Ыттисенчен кая мар сыввисемпе пӗрле тан пулма пултаракан харсӑрсем Шупашкарта ӑмӑртма пухӑннӑ. Сыввисенчен те вӑйлӑрах кӑмӑл-туйӑмпа ҫирӗпрех пек туйӑнаҫҫӗ вӗсем. Икӗ-виҫӗ хут е ытларах та вӑй хума, тар тӑкма тивет мар-ҫке ҫак спортсменсен. Икӗ ҫул каялла алла ракетка тытнӑ Оксана Рыжкович, калӑпӑр, кашни кун сехечӗ-сехечӗпе ӑсталӑхне туптать. Хусканман чул айне шыв кӗмест тенешкел, хусканман кӗлеткере те юн чупмасть. Челепи хулинчен килнӗ Иван Карпов та вӗресе тӑракан юнра хастарлӑхпа ӑнтӑлу чупнинех ӗнентерет. Тӑрӑшулӑхпа пултарулӑха пӗрле шӑратма пултарсан кӑна алла Паралимпиадӑн медалӗ кӗреет. Унччен вара ҫӗршыв шайӗнче ҫӗнтермелле. Кӑҫалхи ӑмӑрту алли витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисем Мускавсем. Вӗсем пӗрремӗш. Иккӗмӗш вырӑнта Ростовсем, пӑхӑр медалист ятне Челепи хулинчен килнӗ спортсменсем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев.